Turunan ah. Adiak pandai nyuting eh, ado dia macuan ado. Lai, apo namonyo ko dah, tim dah? Tim Biang Kerok. Biang Kerok, ah, ko tim Biang Kerok tu sanak ah. Pariaman Obin! Oh, salam satu langit! Bilin. Yang aus, yang aus, awak. Subscribe, subscribe. Subscribe. Ya. Ha. Yang aus. Yang aus tu. Jadi kalau awak tanang sana, aia ado delivery. Oke, subscribe ya. Subscribe. Tigo buah isep lai, Puncak Kalinggi duo, scatter ciek, ado di meja panitia. Tinggal wak menunggu waktu. Yo, sanak, selamat datang di Pariaman Obin. Jadi, waktu lah masuak di hari final, sanak. Ah, di awak lah tibo di lokasi, di lapangan. Di awak lah sampai di final ni, hari gini, sanak. Ah, ko layang-layang yang naiak sekitar 630-an. Ah, pancang siap ko, pancang alah waktu lah masuak, jam 12 ko, jadi berakhir jam 5 ko, sanak, jam 5 sore ko. Ah. Jadi, pancang yang dibuka di final ko ampek, sanak, untuk mengatasi kepadatan peserta di final ko, supayo indak badimpik-dimpik bana dek awak masih dalam suasana covid ko, sanak. Ah. Di pancang dibuka ampek. Pancang A1, A2, B1, jo B2, sanak. Jaraknyo sekitar satangah kiloan. Ah, ko panitia sadang mambuek aia, sanak. Ah, panitia sadang bajalan, sanak, untuk persiapan ko. Di layang lah ado yang naiak, sanak, siap dibuka ko. Ah, sekitar ciek duo, sekitar 10-an urang naiak, sanak. Jadi sabalum tu, untuk sanak yang baru tibo di channel awak ko, silakan klik tombol subscribe-nyo, sanak, dukung taruih channel awak ko supayo terus berkembang, dan jan lupo, sanak, aktifkan juo lonceng notifikasinyo supayo sanak dapek notifikasi update video terbaru dari channel awak ko. Nah. Sanak, payuak ka pancang yang pertamo dulu. Yang paling ujuang tu, antah pancang apo mereknyo tu. Nah. Awak bageser situ sek dulu, sanak. Awak tu layang awak yang masuk final. Ah, ado ampek, sanak. Yang dari Pariaman Obin. Ko ciek, sanak, sadang banjuang nah. Yang Pariaman 24 jam. Ah, ko awak ambok, sanak. Ah, lah naiak layang awak, sanak. Yang ciek lai awak bawa Stay Strong tu. Pariaman 24 jam, Stay Strong, Pariaman Obin. Tu yang ciek lai. Anu, Karang Taruna Kota Pariaman, sanak. Ah, jadi ampek layang awak bawa gini. Semoga layang awak ko bisa dukua tu, bisa dapek hadiah, sanak. Jadi dari tim awak ko ciek, sanak, Bang Ade, sanak. Iyo, sanak. Di Bang Ade ka pai ka pancang, sanak. Untuk mailo. Yang Pariaman 24 jam ko. Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escaping mine when I sit you down. Don't you feel like we're holding on onto a fairy tale, but the magic's gone? Jadi, Been months of bluffing the blushes and faking the butterflies. Wake up, yeah, I'm kicking the castle down. Ooh, yeah, I think it's time to talk. Ooh, yeah, I think it's time to talk. Dari jam 12 siang ko, sanak, pas waktu, pas pancang lah buka ko, hari agak rinai sikit, sanak, tapi lai nak labek tu, ciek-ciek tu. Tapi peserta masih naiak layang, sanak. Ko John, kama John? Panitia jaleh, sanak, ah. Pemuda Desa Koto Marapak, ah. Oh, panitia. Ah, iyo. Abang ko ka naiak layang, sanak. Tapi masih manunggu angin, angin agak kurang kini ko. Jadi di ujuang tu, di ujuang bana tu sanak ah, polnyo pol A2, ah, ini. Jadi yang di siko pol B2, mungkin yang arah di dakek meja panitia pol A1 sanak. Ah, tu yang di ujuang ciek pol B1. Ah, jadi mungkin kayak tu modelnyo sanak. Ah, AB, AB, ah. Ini peserta masih di final ko masih mancuak-cuakan layang atau manjunjuang layang sanak, masih maraso-raso angin. Nah, alun bara naiak yang layang, ya, alun bara yang naiak lai. Nah, masalahnyo, kalau naiak layang sado ko mungkin di atok langik ko sanak. Layang sekitar yang tampil di final ko sekitar 630-an labiah. Nah, ko sanak, tim nampak dari suduik ko, tim Gelanter sadang maraso-raso angin, manjuang-juang layang, sadang maraso-raso angin nah tu. Alun ado nampak mandakek ka pancang sanak. Angin dek payah bana mungkin. Bageser ka pol B2 sanak, caliak situasi situ lu. Baa modelnyo. Antah lah maukur urang, antah alun. Caliak panitia di pol B2 tu. Madam air. Gas nih. Di pol B2 ko baru pacah talua sanak, baru masuak layang ciek baru. Madam air mereknyo, abang-abang ko punyo sanak. Abang ko. Ko panitia sadang masan aia sanak. Udah ko joki madam air di sanak. Satu, duo, tigo, ampek, habis. 21. 21. Langsung turunan dah. Langsung turunan. Bara nilai, Jo? 21. 21. Madam air, 21. Ah, abang punyo sanak ah. Yang di turunan ah. Adiak pandai nyuting ado di masuan ado. Lain. Kau sudah makan ah, manyiapkan main layang ah. Siap-siap untuak main layang, misi pari lo. Apo namonyo ko dah, tim dah? Tim Biang Kerok. Biang Kerok, ah, ko tim Biang Kerok tu sanak ah. Mak di siko layang ah. Onde malampo layang ah. Yang ma ko? Ah, ko layang sanak ah. Di bawah tarpal ko ado layang ciek ah. Bayo lah, di bawah tarpal latak ah. Ah, banyak tarpal lai. Oi, banyak layang eh. Ah, ko layang banyak sanak ah. Hari gerimis di lampok lo sudah ah. Banyak masuak layang udah sanak. Bara masuak dah? 20, lumayan banyak ko. Bantu sanak. Lanjut makan dah. Jadi peserta masih masoson layang sanak. Ah, masih masoson angin. Layang ni alun banyak bana lai. Udah ko sanak masih masoson angin udah. Jadi sanak awak lah hampir sampai di pol A1 sanak. Oh, panitia sadang manunggu layang ah. Ba panitia, alun ado layang masuak lai. Panitia masih duduak-duduak cantik ah. Halo, guys. Halo, guys. Ini Bagindo, guys. Mana Bagindo? Mana? Bagindo jadi panitia ya. Halo, dulu masuk. Jadi, para peserta di pol A1 ko lah mulai mandakek-dakek ka pancang sanak. Ah, panitia lah siap-siap ah. Tukang buku siap. Tukang cat siap. Ah, tukang cat lah siap. Jadi di final ko, anu, panitia lumayan banyak di pancang, sekitar 10 lah, 8, 10 urangan sanak. Ah, jadi untuak mengatasi supayo ndak ado kesalahan, anu, human error di pengukuran ko. Jadi biasonyo panitia duo di pancang, kini panitia banyak sanak, supayo lebih aman, lebih lancar acara ko. Jadi lah tibo tigo pancang yang awak lewati sanak. Pole B2 paling ujuang bana, maarah ka darek, satu pole A2, yang dakek tu je lai. Pole yang dakek meja panitia ko, pole A1, ko lah ampia di tibo lo awak sanak di pole B1, digeser-geser sanak sampai juo di pole B1 ko. Tapi yang naiak siko lah ado kiro-kiro ciek, duo, tigo, kiro-kiro limo buah sanak, limo buah yang naiak siko tu. Kalau dibagi rata-rata se, dari 600 layang tu, berarti dapek ciek pancang ko sekitar 125 layangan. 125 labiah, nah. Jadi, takah tu lah banyak sanak di final ko layang yang naiak. Ko geser ka meja, ka tampek pole B1 sanak, mancaliak baa lo kondisi di situ. Jadi, sajak awak mandekati pancang sanak, lah ado nan nampak panitia sadang bajalan ko. Ko panitia ko, ko yang gogalan panitia sanak. Abang-abang awak dari Ibadah Mentawai lah ado juo sanak, motor layang. Maso-maso angin. Masuak, Bang. Woi, ni, bro. Lah, alah buku ah. Alah buku lah. Apo namo inset ko? CBM. Cubadak Mentawai eh. Jadi lum buku lah yang sanak, masih maso-masoan ko tambah randah jo lah yang ko. Tu bantuak pole B1. Lum ado lah yang di ko bantuak sanak. Bageser ka situ lai. Udah ko nak ado Cubadak Mentawai ko. CBM. Di awak lah ampia tibo di pole B1 sanak ah. Lum ado peserta nampak yang mandakek lai. Panitia masih duduak-duduak ah. Mana tangkoi? Mana tangkoi? Banang emang caduik. Satu, dua, tiga, empat, habis. 27 ah. 27 ah. Uban. 085 kan. Tagak yang putiah, Tek. Jadi sanak, di pole B1 ko layang bukua baru sekitar di bawah 10 lah. Ha. Yang sabanta ko bukua ko sanak, udah ko bukua merek layangnyo Uban. Nilai 27 lah. Ha, sampai kini itu baru nilai tertinggi di pole ko. Ha, ko panitia ganteng awak di sanak, Bang Ayib ah. Oh. Yo, what's up, man? Oh, what's up, man? This is for layang-layang, you know what? That's Kota Marapat, Pariaman City, you know? That's my friend, that's Pongkong, man. This is Pongkong. Aduh, ko panitia masih galak-galak tu, nak manungguan layang masuak. Yang ka masuak, urang masih mancuak-cuakan layang di siko, angin dek payah lo mode. Udah ko masih manurun layang, jadi layang yang diturunan, layang yang lah bukua langsung diturunan, nah, langsung dicat sanak. Jadi di pole B1 tu takah tu lah keadaannyo gini sanak, masih banyak urang mukua lai. Jadi sampai awak pai ko layang yang dikua ampek buah baru sanak. Termasuk layang abang ko. Mereknyo Uban. Jadi layang yang lah siap bukua langsung diturunan. Sakali dapek kesempatan sanak untuak mukua. Siap bukua langsung turunan. Ndak usah. Ndak usah dikua baliak doh. Kalau sagitu, sagitulah nilai lai sanak, nilainyo lai. Di sabalah siko lo nampak lo tim madam air lagi malakean taraju sanak. Manaiakan layang tu ah. Bang ko yang merah ko sanak, madam air. Surang kamanjuangan. Ah, kuda ko dari madam air ko. Naiak lai dah. Ah, kuda ko. Ah, ko, awak ka manaiakan madam air sanak. Alun tibo abang tu lai. Tu, Bang. Ah, lah, Bang. Ndak di balakang abang juo dah. Yo, apo lubang mamacik ni tu? Bialah, cik manang ya. Ah. Ya, Us. Bak pilin taraju deh, Bang, ah. Yo. Oh, sanak yang aus, wah. Yo. Pilin. Yang aus. Yang aus, wah. Subscribe, subscribe. Subscribe. Ya. Ha. Yang aus. Yang aus tu. Jadi kalau aus tanang sanak, aia ado delivery. Oke, subscribe ya. Subscribe. Alun sampai lah, Bang. Ko lo, panek, Bang, ko. Salai lo. Ha, di awak sampai manunggu lah tu, tibo di tampek mambaleh sanak. Ha, peti okok sabatang lo, abang ko. Ha. Pak dari suduik tu sanak. Ha, abang dari tim Palestin, ha, alah siap jo mambaok layang-layang aduannyo sanak. Ha. Ko lah dulu. Ha, apak ko mambaok layang sanak bamerek. Ha, TBB, ha, TBB merek layang tu sanak. Jadi kini ko layang agak jauah den juang tu sanak, masalahnyo angin agak tinggi. Ha, dek angin tinggi ko jadi setek layang ni, bro. Ha, agak payah angin bawah. Manjuangan, sakalian juangan jadi tiok den juangan. Tiok den juangan layang ko manuruik taruih sanak. Ago lubang, ago lubang. Ha, di awak manaiakan pemadam air nak. Nak manjuangan wah. Belum boleh, Bang. Boleh nak. Oh. Wah, sukses mangudara madam air nak. Ah, ko abang ko langsung mangaja ka tapek kuda yang mambaleh nak. Untuak mamacikan banangnyo supayo kalau basabuah tingga mamelokan labiah capek. Ko layang samantang nah, TRB gitu merek layang. Udah lah. Jangan lupa subscribe.